Estaba en un gran viaje de campamento con amigos en Sewanee River Music Park en Florida. Mi hermana y yo decidimos salir a explorar algunos senderos alrededor de las 11 p.m. Había un sendero conectado con el que estábamos, pero había una cinta amarilla colgada entre dos árboles en la entrada. Decidimos entrar de todos modos. Unos 15 pasos en el sendero que ambos escuchamos clara como el día, inequívocamente la voz de nuestra madre decir, cariño, porque te sangra la nariz. Nuestra madre no estaba en este viaje con nosotros. Nos damos la vuelta para no ver nada, estando un poco asustados, ambos comenzamos a regresar al sendero principal. Unos minutos más tarde, mi hermana tuvo una hemorragia nasal que duró como 20 segundos.